Hai, assalamualaikum, selamat petang semuanya. Hari ini hari Jumaat dan seperti biasa dekat Dobi nak keringkan baju. Dan tadi siang saya tak sempat nak upload video ya guys ya, sebab anak saya nombor 3 tu tengah demam. Jadi sibuk pergi klinik tadi, jadi tak sempat nak ngedit gitu ya guys ya. Dan untuk video kali ini saya nak membahas tentang azan ya guys ya. Tentang azan dekat Malaysia yang katanya hari tu ada satu pelancong perempuan, si mbak-mbak, si akak tu dari Indonesia. Dia melancong dekat Malaysia, selama tinggal di Malaysia tak pernah dengar azan gitu ya guys ya. Jadi saya herannya tu kenapa sampai dia tak pernah dengar gitu. Dia tinggal dekat mana gitu, kenapa sampai tak dengar gitu. Sebab untuk pengalaman saya selama saya tinggal dekat Malaysia, sebelum saya tinggal dekat Port Klang dan sebelum saya kahwin dengan suami saya bekerja dekat Kelantan selama 3 tahun ya guys ya, dekat Kelantan. Lepas tu syarikat tu ada cawangan baru, jadi kena pergi dekat Kedah, dekat Penang, Alor, Perlis pun saya pernah, dekat Terengganu pun saya pernah, lepas tu dekat Gombak itu pun saya pernah, dan dekat Subang Jaya pun saya pernah ya guys ya. Dan last saya pergi Subang Jaya baru jumpa suami gitu ya guys ya. Dan selama saya tinggal dekat merata negeri-negeri itu, saya memang hari-hari dengar ya guys ya, walaupun tempat surau itu, bukan surau, masjid itu sekitar 20 minitan gitu ya guys ya. Tapi saya selalu dengar, apalagi subuh tu paling kuat ya guys ya, sebab mungkin sunyi jadi suara azan tu agak kuat gitu ya guys ya. Dan itu memang saya tak pernah tak dengar gitu. Jadi hari-hari memang saya dengar ya guys ya. Macam dekat Subang Jaya, selepas saya kahwin dengan suami tu saya tinggal dekat Subang Jaya sekitar 5 tahun gitu ya guys ya. Dan dekat kawasan perumahan saya itu 80% tu orang Cina ya guys ya. Jadi selebihnya itu Melayu dan India. Jadi dekat situ kawasan Melayu dengan tempat rumah saya itu sekitar 20 minit ya guys ya. Dan dekat situ tu ada masjid ya guys ya. Kalau yang tahu, saya pernah tinggal dekat SS19 ya guys ya. Dekat situ ada satu masjid dan saya ada duduk dekat kawasan perumahan Cina itu dekat situ ya guys ya. Jadi itu saya dengar walaupun jaraknya sekitar 20 minit, tapi saya dengar azan gitu ya guys ya. Tapi si mbak-mbak itu, jadi saya pelik kenapa dia tak pernah dengar gitu. Dia tinggal dekat mana sampai tak pernah dengar gitu ya guys ya. Dan jadi itu heran. Kalau untuk masjid ataupun surau, ini dekat yang saya tinggal sekarang dekat Klang ini, jadi setiap kawasan tu mesti ada surau gitu. Macam saya kan dekat flat ya, jadi blok A sampai blok L itu hanya satu surau. Lepas tu kampung Kereta Api pun ada surau, Kampung Sungai Sirih pun ada surau, lepas tu Kampung Raja Uda tu pun ada surau, dan ada juga masjid gitu ya guys ya. Jadi memang senang nak cari surau. Jadi setiap kawasan tu ada satu surau gitu ya guys ya. Dan ini sekejap lagi azan asar, sebab hari Jumaat kalau dekat surau ni tak ada azan ya guys ya, sebab ini surau kecil. Jadi kalau solat Jumatnya tu dekat surau depan sana ya guys ya, sekitar jarak 5 minitan gitu ya guys ya. Kita dengarkan azan dulu dan nanti kita sambung lagi ceritanya ya guys. Okey, ini yang Isak punya ni guys. Tadi maghrib tak sempat sebab anak demam.
Ini subuh ya guys ya. Ini kita cari subuh. Nah, ini surau yang jarak dari rumah saya itu sekitar 5 atau 8 menit gitu ya guys ya kalau naik motor. Ini surau tuh lumayan agak besar, dan dekat sini setiap hari Jumaat ada sholat Jumatnya ya guys ya. Jadi sebab di suraunya itu agak besar dibandingkan dekat flat ke persekitaran saya gitu ya guys ya. Dan jaraknya itu sekitar 5 atau 8 menit ya guys ya. Dan ini tengok nih, dekat sini itu jaraknya sekitar 8 menit juga, sekitar 10 menit lah nih. Ini masjid ya, masjid ke surau ya, surau. Oh, ini surau lagi ya guys ya. Nih tengok surau. Saya banyak surau kat sini. Dia pun ada lagi, ini agak besar ya guys, surau. Ni surau ni agak besar ya guys ya. Jadi dekat sini ni tak payah risau kalau nak cari surau ataupun masjid gitu ya guys ya. Kalau dekat kawasan dekat Malaysia ni tak payah risau, semua ada ya guys ya. Jaraknya pun tak begitu jauh ya guys ya. Sekitar 5 atau 8 minit dah jumpa lagi surau ya guys ya. Ni tengok ni, lepas tadi tu jarak sekitar 5-8 minit jumpa lagi surau ya guys ya. Jadi setiap kawasan dekat sini tu ada surau, tak payah risau, setiap kawasan tu ada surau. Dan azan tu pun kuat, bukannya macam dekat mana negara mana yang kecil itu kan, dekat negara Eropah ke apa itu tak ada ya guys ya. Memang suaranya tu kuat ya guys ya. Dan ini adalah Masjid Sungai Udang ya guys ya. Ini Masjid Sungai Udang, dekat bahagian depan tepi yang itu tu ada gymnya ya guys ya. Sebab hari tu saya pernah nampak masa bayar zakat hari itu, saya bayar zakat dekat sini ya guys ya. Dekat sebelahnya tu ada gymnya ya guys ya. Jadi unik juga kan, masjid ada gymnya juga gitu ya guys ya. Gym bukan gym macam dekat kedai-kedai itu, bukan ya guys ya. Gym macam dekat lapangan, dekat taman gitu ya guys ya. Dan ini adalah parking dekat sini, parking itu free ya guys ya. Jangan risau, dekat masjid tu parking free, tak payah ya guys ya. Dan dekat belakang tu ada pondok, kalau Indonesia tu cakap sekolah pondok kan, kalau kat sini tu sekolah tahfiz ya guys ya dekat sini. Dan jadi tak payah risau ni, jarak pergi dari masjid pergi sini pun ada surau lagi ya guys ya. Dan ini bukan surau ya guys, ini sekolah tadika yang Islam, sekolah tadika Islamiknya, macam tu lah. Jadi dia Islam apa maksudnya tentang agama, makanya dia macam ada surau gitu ya guys ya. Dan itulah, dan untuk pelancong Indonesia, mana-mana pelancong yang Muslim datang ke Malaysia, kalau susah nak cari surau, pergi dekat Pam Minyak ya guys ya. Dekat Pam Minyak, setiap Pam Minyak tu ada surau. Dekat RNR pun ada surau ya guys ya. Jadi tak payah risau dekat Malaysia ni. Jangan kata susah nak cari surau, tu tak mungkin ya guys ya. Dan itulah sedikit sharing saya. Kalau ada silap kata atau salah ucap, saya minta maaf sebanyak-banyaknya. Dan bukan saya nak apa, tapi saya nak jelaskan tentang azan gitu je ya guys ya, untuk pengalaman dari saya sendiri gitu ya guys ya. Okey, terima kasih yang sudah menonton saya, cerita saya, sharing saya sampai habis. Terima kasih banyak-banyak. Dan jumpa lagi di video selanjutnya. Bye. Assalamualaikum.